Chayolgi Rashi Phal Jungi tang tara taruk-tagina Jungi tang kunithoi phawbagi oiba Haptagi Rashi Phal Ahanba Rashi asidi Mes Rashi Chayol asigi manungda Adumna tawbiroidaba hiram anikhak lay competition gi thabak amatta sem sabidaba amadi anauba karbar amatta paibidaba ani sini adubu sarkar gi thabakti thiba yai lenga ki mari leinaba thabak tawbada kanaba phangani lamsida tawba thabak ayamba maisu pakani haksangi oinadi khara section biu ana ayek mayokno haiba phal lei mathangi rashi asina brisa rashi Chayol asi adom lenga ka mari leinaba thabak tawbada sarak sahing khara naigani anauba karbar haubadi thoidokna akaiba leite ariba karbar su mai pakani adubu miga mugnaba kesna singbadi mahi yaloi mapanga samnaba karbar mai pakani lau singuba amadi inkhol koiba singsu hanagum hamu leigani nungsinariba pakhang leisabi marisu adum phagani mathangi rashi asina mithun rashi Chayol asi gi manungda mithun rashi gi miyoi singna lau inkhol amadi anauba mal changna singba leibiroidabani phattaba dasa mayokna bagi sang wangi langphai chattuna sel tanbagi wakhal thadokpiu hidanaba amadi munnabagi thabakna singbada mai pakani tawbatabu ithak thongba singadi mukna bigano anauba karbar hauba kanagani thoidokna aru ahengi karbar tawba singna hena kanagani mathangi rashi asina karkat rashi Chayol asi kesna singbagi thabak amata tawbigano luhong khongdongbagi wafamsu haudokpigano apaiba dasagi phal lei anauba tambasu hobigano ithak thongba ahal lamhan singgi yathangak na chatpiu lalol itikki thabak sakhatkani mahiroi singsu masagi mahaigi lambida ayat apan kya leiroi haksangi oinadi ana ayek ka hena leiroi saba thakpa adum haugani mathangi rashi asina singha rashi Chayol asi adongi mahabharat ki karnaga pangkak oi silluba lalong kaya ona tainagani ningbana ama laina tambana ama haiba tangkaka pangkak oi maram masina ishana hanadagi tawrakpa chatharakpa amadi hainabi adu khakta honabiu atai ka hena lambigano ngaiba amadi khangba kanba tambiu hiram amatada isada prok sakpa ngaingamdaba tawbigano honaba kanbana mai pa I haibasu kaubigano mathangi rashi asina tula rashi Chayol asi adom thauna phaba mathau tari karigumba thabak ama tawada isagi wakhal sontharakani loinana sayat khoyenaba kharasu mayongnagani masina maram oiraga isada nungaipam ikhang-khangloi anauba thabak amata Chayol sida haubigano anauba warepsu lobigano imungi miyoi sing tanaraga yanaba wafam adu khaktada tawbiyo atopa ka henba amatta tawbigano langphai satpa kanaroi mathangi rashi asina brishak rashi Chayol asi adom afaba thabak kharada mai pakani thoidokna competition amadi isagi academic career da mai pakani loinana adombu sakti leiba misak amana ngakpi senbigani adubo sanaroi singna di mai pakloi laibakki chang sunemgani miga mungnaba amadi kesna singbagi thabakta mai pakloi nungsinungongi lambidasu yekna tingkhang khara mayoknagadori mathangi rashi asina danu rashi Chayol asi adongi kaisu nattabada isagi mingsat mangba mai khubagi phallai masi khangna chatpiu isagi pukning wakhalsu sarangani isor khurumduna ayat apan kayadagi thaidoknaba honabiu amaromda isagi oina daita leiba misak ama oigani anauba lamtu lepsilu haibasu lei lau singu amadi
ꯐꯥꯝꯅ ꯁꯤꯡꯕꯒꯤ ꯊꯕꯛꯇ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯊꯝꯕꯤꯌꯨ, ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯄꯒꯤ ꯆꯥꯡ ꯋꯥꯡꯏ, ꯏꯁꯥꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯀꯔꯕꯥꯔ ꯆꯥꯎꯈꯠꯀꯅꯤ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯔꯥಶꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯀꯔ ꯔꯥಶꯤ, ꯆꯌꯣꯜ ꯑꯁꯤ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯩꯇꯥꯒꯅꯤ, ꯑꯔꯨ ꯑꯍꯦꯟꯒꯤ ꯄꯣꯠꯂꯝ ꯂꯦꯞꯁꯤꯟꯕ ꯉꯝꯒꯅꯤ, ꯑꯆꯧ ꯑꯁꯥꯡꯁꯤꯡꯅ ꯑꯗꯣꯝꯕꯨ ꯇꯨꯡꯗ ꯂꯦꯞꯄꯤꯒꯅꯤ, ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯔꯤꯁꯨ ꯐꯩ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯤꯒ ꯀꯦꯁ ꯇꯧꯅꯕꯗ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯄꯒꯤ ꯆꯥꯡ ꯅꯦꯝꯃꯤ, ꯀꯝꯄꯤꯇꯤꯁꯟꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯀꯥ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯂꯣꯏꯗꯧꯔꯤ, ꯃꯍꯩ ꯃꯁꯤꯡꯒꯤ ꯂꯝꯗ ꯑꯌꯦꯠ ꯑꯀꯥꯏ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯕꯒꯤ ꯐꯜ ꯂꯩ, ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯐꯥꯝꯅ ꯆꯤꯡꯕꯒꯤ ꯊꯕꯛꯇ ꯆꯔꯛ ꯆꯍꯤꯡ ꯅꯥꯏꯕꯒꯤ ꯐꯜꯁꯨ ꯄꯤꯔꯤ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯔꯥಶꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯀꯨꯝꯚ ꯔꯥಶꯤ, ꯆꯌꯣꯜ ꯑꯁꯤ ꯑꯗꯣꯝ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯔ ꯍꯦꯟꯅ ꯂꯨꯊꯅ ꯈꯟꯕꯒꯤ ꯇꯉꯥꯏ ꯐꯗꯕ ꯂꯩ, ꯂꯩꯉꯥꯛꯀꯤ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯕ ꯊꯕꯛꯇ ꯂꯩꯆꯤꯟ ꯅꯣꯡꯐꯥꯏ ꯊꯥꯡꯕ ꯃꯇꯝꯁꯨ ꯑꯣꯏꯔꯤ, ꯑꯅꯧꯕ ꯀꯔꯕꯥꯔ ꯄꯥꯏꯈꯠꯄꯗ ꯀꯥ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯂꯣꯏ, ꯑꯆꯧ ꯑꯁꯥꯡꯁꯤꯡꯒ ꯂꯩꯅꯕ ꯃꯔꯤꯁꯨ ꯀꯌꯥ ꯐꯕ ꯑꯣꯏꯗꯦ, ꯌꯥꯔꯤꯕ ꯃꯈꯩ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯕꯣꯁꯀꯤ ꯌꯀꯥ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯝꯄꯤꯇꯤꯁꯟꯒꯤ ꯊꯕꯛꯇꯗꯤ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯄꯒꯤ ꯆꯥꯡ ꯋꯥꯡꯅ ꯂꯩ, ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯅꯨꯡꯉꯣꯟꯒꯤ ꯂꯝꯁꯨ ꯑꯌꯧꯕꯤ ꯊꯥꯛ ꯌꯧꯒꯅꯤ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯔꯥಶꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯤꯟ ꯔꯥಶꯤ, ꯆꯌꯣꯜ ꯑꯁꯤ ꯈꯣꯔꯤꯔꯣꯜ ꯁꯨꯕꯁꯤꯡꯒꯤꯗꯤ ꯌꯦꯅꯤꯡꯊꯥ ꯑꯣꯏꯔꯤ, ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯍꯩꯔꯣꯏꯁꯤꯡꯒꯤꯁꯨ ꯄꯣꯏꯅꯨ ꯊꯥꯒꯨꯝꯅꯤ, ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯍꯦꯛ ꯍꯣꯠꯅꯕ ꯌꯥꯕꯁꯤꯡꯗꯨ ꯊꯋꯥꯏ ꯌꯥꯎꯅ ꯆꯪꯁꯤꯟꯕꯤꯌꯨ, ꯀꯔꯕꯥꯔ ꯇꯧꯕꯁꯤꯡꯁꯨ ꯁꯦꯟꯗꯣꯡ ꯑꯗꯨꯝ ꯐꯪꯕ ꯉꯝꯒꯅꯤ, ꯁꯥꯟꯅꯔꯣꯏꯁꯤꯡꯁꯨ ꯃꯇꯤꯡ ꯊꯣꯛꯅ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯍꯩꯁꯤꯡꯕ ꯎꯠꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯒꯅꯤ, ꯂꯧꯎ ꯁꯤꯡꯎꯒꯤ ꯊꯕꯛꯇꯤ ꯀꯌꯥ ꯄꯥꯡꯂꯣꯏꯗꯧꯔꯤ, ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯑꯍꯦꯟꯕ ꯑꯁꯥ ꯀꯥ ꯍꯦꯟꯅ ꯊꯝꯕꯤꯒꯅꯨ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ꯫ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯗꯨꯅ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯇꯧꯕꯤꯔꯤꯕ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯊꯥꯒꯠꯄ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯇꯧꯕꯤꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯚꯤꯌꯨꯋꯔ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯅ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯥꯏꯛ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯕ ꯀꯥꯎꯕꯤꯒꯅꯨ꯫ ꯔꯥꯁꯤꯐꯜ ꯑꯁꯤ ꯅꯨꯡꯇꯤꯒꯤ ꯊꯥꯒꯠꯄ ꯔꯥꯁꯤꯐꯜ ꯑꯗꯨ ꯊꯦꯡꯃꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯃꯦꯟꯗ ꯄꯤꯕꯤꯔꯛꯄꯁꯤꯡꯗꯨ ꯋꯥꯔꯧꯕꯤꯒꯅꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯁꯥꯏꯠꯇꯒꯤ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ꯫